Halo guys, welcome back to my channel Marsha Hiba. Kali ini aku akan buatkan ini tuh namanya metallic slime, tapi nggak pakai foam dan simple banget pokoknya. Dan bahannya adalah slime activator. Ini ditumpahan jadi sedikit lagi. Ini slime activator. Ini apa powder juga. Atau ini parfum ya, tinggal sedikit lagi karena aku sering banget pakai untuk hal itu. Kalau ini pengganti baby oil ya. Hand body tinggal sedikit lagi. Kan bisa pakai marina ataupun apa aja. Dan powder kan bisa pakai apa aja. Aku pakai sweet sour. Oke. Oops. Maaf. Let's get started. Oke. Pertama-tama aku masukin lem. Ya. Lem. Lemnya baru beli. Aku tadi baru beli di sekolah. Bukan di sekolah sih, tapi di fotokopian. Jadi 5.000. Jadi 10.000. Beli dulu. Tapi kalau di sini mahal-mahal ya, kalau ini juga kalau di kota-kota besar gitu ini hanya 4.000, tapi di 5.000 itu oleh dagangannya di apotek itu, namanya apotek adalah apotek Ilham lah. Oh ya, aku ngomong ini di apotek Kemangan ya. Ini tuh kayak tuh. Ini bukan Povinal ya, tapi nggak juga sih mereknya apa. Ya udah pakai aja, yang penting kan Povinal. Oke, sama lem lupa tadi. Ups, jatuh, biarin aja deh. Oke, let's get started. Oke, pertama-tama aku masukin lemnya dulu. Pakai Heinz Fiscal Sweet with egg lime. Mana enak sih. Kenapa aku pakai baby oil juga? Baby oil. Kenapa aku pakai gom? Karena gom itu pengganti baby oil supaya slime ini nggak lengket. Dikit biar sedikit lagi pemirsa. Ini bisa pakai apa aja, kayak Povinal guys, tapi katanya Povinal. Aku minta Povinal karena ini termasuk dari Povinal. Kan bisa pakai ini ataupun enggak. Aduk sampai merata. Oh ya, yang ngomong yang warna juga yang warna ini pengganti air ya. Ini sampai dia encer banget. Kita akan cairkan dia sekejap mata. Oh ya, dia tutupnya salah. Ups. Ya udah tuh buka. Aku mau tampurin semuanya aja. Nah, habis. Aduk dulu sampai hingga merata. Ini aduk dulu, ini jadi putih kayak udah kuas bedak itu. Mau kuas bedak dan aja deh. Ini aduk dulu sampai merata dan jadikan sweet sour baby sampo baby sampo. Aduk dulu sehingga bedaknya itu dicampur dengan air dan bukan dibilang air juga sih sebenarnya, dibilang makro karena kebanyakan tadi ini udah kayak tepung terigu gitu. Oke, aduk sampai merata. Balik lagi. Nah, putih gitu.
Terus aku masukin hand body. Aku pakai tutupnya, memang dari masih ada itu aku pakai tutupnya guys. Dulu takutnya nanti kena. Susah banget. Bentar ya, ini belum keluar dari tadi. Ops, itu udah 1, 2, 3 tetes. Cepet. Ini gak kelihatan keluar cepetan, please. Tuh, kamu ngomong. Kenapa nggak nyala sini sih? Udah, kita pakai segini dulu karena mungkin bodinya udah habis banget. Aku takkan pernah menyerah. Oke, aku akan pakai ini lagi. Si orang tiba-tiba nggak pantang menyerah, walaupun ya udah tahu kayak gini keadaannya. Oh iya, masih ya. Ini sebenarnya masih banyak, tapi masih dikit di sini ya gitu. Bodinya tinggal sedikit lagi. Wah, makanya nggak ada. Capek deh. Ayo udah keluar sedikit. Dan udah mau keluar ini kan? Mau keluar. Please deh, jangan terus. Coba kita tarik dulu bentar. White slime. Gitu. Oke. Sebenarnya aku pakai. Oke, udah jadi kayak gini. Maaf ya rame karena sebelah rumahku ini ada tetangga yang pindah gitu. Jadi agak rame-rame gitu lah. Kayak dulu sampai mata banget. Kayak dulu sudah mata banget. Apa sih orang ini? Kita masukin sama activatornya. Bagian sama activatornya rusak. Nggak kelihatan ya? Kayak nggak kelihatan kan? Ini kan jarak jauh. Pakai satu nggak pernah mati. Ini letak terus. Hampir setiap hari letaknya. Oke, ini udah nggak ada perubahan sama sekali. Campurin gom, penting banget ya. Kalau menurut aku sih sebenarnya ketiga tetes. Dan udah gumpal. Oi. Enggak sih sebenarnya. Kenapa aku nggak pakai facial foam? Karena nanti kan besok itu kan Minggu tuh, dan besok lagi Senin, dan bentar lagi aku UKK, ulang kenaikan kelas. Masalahnya aku masih kelas 4 ya. Ups. 1, 2, 3 UKK kelas. Jadi kalau nggak ngupload aku lagi belajar. Terus nanti handphone aku akan bakal disita sama laptop. Nggak fokus belajar sih sebenarnya. Ini nggak pakai foam ya, foamnya udah pakai itu. Ntar udah jadi. Ini stretchy banget, tapi masih agak kayak belum jadi gitu. Ini kayaknya kurang lama ya. Ini 2 tetes saja karena semestinya kayaknya nggak berkontraksi deh. Malahan gurnya ini berkontraksi. Jadi aku mau tambah-tambahin nanti.
Oke, ada dulu bentar dan banyak banget. Ini jeda, enggak jeda sih sebenarnya, enggak jeda karena tadi cuma jedanya 3 kali, karena yang video pertama aku jedanya itu banyak banget. Pertama karena aku harus ngeletakin hand body kan powdernya sempat sana, nanti aku dimarahin. Kedua aku dipanggil lagi, ketiga aku dipanggil lagi, dan kan udah jedanya manggung paling ini tuh. Suras banget, so searching. Udah jadi gitu, nggak lengket. Ini udah nggak lengket tuh. Oke, ini enggak gitu tapi nggak apa-apa. Ini sih sebenarnya aku ada yang mesen kemarin, tapi aku sempetnya karena lemnya hilang di tas aku. Ternyata di kelas aku udah cari kemana-mana tapi nggak ketemu. Kakak kelas aku, Dek, ini punya lem kamu ya? Iya kak, kenapa? Aku nemuin di balkon racit meja aku. Ya udah, aku ambil aja, kan ini kan lem aku juga. Itu super baik tuh. Oke, thanks for watching this video. Jangan lupa like, comment di bawah ini, terus subscribers di channel aku masih karena channel aku masih baru, jadi agak masih sedikit subscribersnya. Oke, dadah, see you another time.